Lebur sara. Kamu konten kok kemarin tuh. Wah, dua loh. Kurang kado. Bisa. Nah, engko' pètotong koma bertani. Lebur sara. Ratu Sakti. Kopi sebagai musuh lagi itu. Ta' molè kan gua minta bisa ada kok. Kita lekor. Apa dia? Masuk, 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 masuk. Layar angkasa. Bot. Aktor muda. Ta' lebur, Pet. Messi. Sociedad. Sociedad. Ini Zidane. Ini Zidane. Betul. Ini sempurna.